tuturmu. Mangké ramaya mémé, atatanya kawan tulang. Wah, wah, nanah tulang mangat Kediri Diraja Madri. Duh, Déwa, Déwa, anak bagus. Pepatih niku di jagat Kediri, Patih Madri, Déwa. Dadi aja kita wani ngabayang-bayang sunuku Diah Ratna Manggali, menawa apa ada sing sal sira nanah. Déndén malu, nak kéngkén keneh I Déwa nitih pianak mémé, minab apa pelihné? Kadén mémé liang lega gargita, pianak mémé ditu di Kediri Diraja. Sawasa matawang-tawang tangis teka mai. Pada sayu ati, kadén nak maliang-liang ditu sayangné, jak kemudian jak sayang-sayang kendang né suba bakat kaplak-kaplak. Iya. Iya. Nala sineng ya tu bangunan gerak-gerak ada boleh. Pang sing liu nyatua lamakané ngulutang wakué muja. Pang sing liu nak nyatua saja. Yukti bener kayu-kayu kang sanyangka. Nah. Ana dadi di kanang surga bayang-bayang ketakut. Mek-mek tamli sepejah kusila. Nah. Apa maka diwinandian mangkalu? Mapan yata pinaka ingulun ajiwi sanyan pun sila dara datu. Lamakané sida angon angsul. Dadi di kanang surga kuat yata marunung dirah yata mencini. Nah, nggih, nggih, nggih. Apa maka diwinandian mangkalu? Nah. Apa dengan aku begitu? Mapan kana para watak pretya yata marunung kadi raja. Natan cupu, natan setingut. Yayan sira Naranata, angambet dadi dikenang Diah Ratna Manggali, pinaka dampati, pinaka parameswari, mapan dudu yata begitu, dudu yata kami muni. Sing ada setuju, nang apa sih panjangnya sing ada setuju. Mapan kita kelokah lenggah angambekaken swadarmaning pangiwa. Nah. Yayan ibu dah angambekaken dadi dikenang pangiwa, yén panjak kececet mirip, sing nyak patuh. Udah pasti patuh. Ayo tipu aku. Tuh. Mawinan. Sing liu tiang matur. Iya, Surya mangkana. Wancian jengah mirang pun sira walu. Kadi. Iya. Rekriyana Patih Mantri lami sojar. Eh, Patih Mantri, potong né cara kebo majuan, lami cara luai déwa. Apa, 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 sojar apa? Apa, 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 orang ida, eh? Yén méméné bisa ngeliak, panakné sinah bisa ngeliak. Yang suba pasti, joget ya. Nggih. Pasti. Bobot kalau kan dia. Dija ada unduk. Dija man rumus cara kakéto. Nung wiwéka ngurang malu. Yén aliang mémé buka jani. Reramané sak makané wong tani, pianakné mémé sida dadi dokter. Né cara jani ya. Diastun reramané petani panakné nak bisa masih dadi dokter. Pang sida ngeceseng jagat. Pang bisa nayuh jagat, eh. Ring endi sing sal sira nanaku dialah. Dija pelihné Gusti titiangé. Wah. Yén nyatuang beneh kelawaning pelih, cara satua sesai tau idup dadi manusa da pesan malu nyatuang ané madan beneh. Patut itu. Kangguang pabenehé, kangguang pamatuté isi. Nah, inggih. Mapan lekad idup dadi manusa, ada ané madan dua bhinéka. Alih. Ada né karaos pamatut, da malu nyatuang patut, yén unduk indik patut, Ida Hyang Prama Kali Sang Anguasa Wasa. Ah, patut berarti bisa, Raja. Yén pamatut, nggih. Pamatut cai kelawan gelah, lén. Nggih. Yén alihkan bumi, cai sengara, cara jani apa buin jaman politik. Yén ngaku aluh, patut cara iwang nata. Nggih. Ulian dasar munyi, munyi mengandung unsur politik, nyatuang ané madan pamatut, ulian ada Ané pelih satuang beneh, ané beneh satuang pelih. Dasar mara kepentingan. Siap. Siap. Patih Madri. Eh, Patih Madri. Oh, kuwi kéto pitutur kawan sira ramaya mémé. Mémé sampun bapak ing kandang sekolah. Wéh, lingsir dadi liur banga munyi, kok mara ibi? Dadi apin mara ibi, déné Madri yén sing mula andel, yén sing mula empat, kabéh papat, dong kapan serang Madri, pinaka duda kraton kéné. Iya. Madri Bukit. Madri Déwa. Yén mengkéné sajarta, mémé basmi buta kéto. Oh, yén kéto carané Déwa mamunyi ngraos, mati Déwa jani. Ngancam ya. Ya. Mapan kéto pinakaning dinuta, tan wenang amejakan wong pinakaning dinuta. Pantes saya ati mapan Déwa duta sing patut mémé ngamatiang. Nyalah aja ngamatiang kéné-kéné. Mungkin béngbéng kena karena maka ruwena. Jadi béngbéng san kuping Déwa kena duana nah. Lumampah kita sumedang mari kandang Kediri diraja. Kamu mulih Déwa ka jagat Kediri. Sacara kena. Rah nyén matur. Lawan sira naré sing ing Kediri. Yan tan sida, iwalu nating ira, angwarista, angawiakan uara kandang swanegara Kediri. Wah, tan parisuka sira walu nate. Ya, ya, kayu, kayu, makana bakti kandang sojatu, boleh kayu bisa bakti kalau. Nah. Angkek akenona. Jani saja wake kalau balik. Ya, kalau antos. Yén suba pandu maya gawang, yén suba nemu gelang, pastika sira rah kaliana mati, piparayana muwalik datang mangkene, piparayana atemu yuda. Nah, tan apa malih ngraosang utusan, Ratu. Oh. Jangan patut mangkin. Yan menawa sampun puput. Omong pawali begitu. Ya, udah bilang lah. Pintu nakal kami sesajen walu nakal. Ya. Ah, mulai, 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 mulai. Mulai, tangguang, mulai. Ah, sadu, sadu, mulai ke bébé, mulai. Kalah, malu beto. Dah kalah gitu. Mulai, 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 mulai. Aduh. Mulai. Mulai. Aduh. Aduh. Woi, kentongan. Wuh. Aduh, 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 aduh. Woi, kita manas tapon. Duh, masa salah nih, Déwa nih. Ayo, coba tawang, tawang tangis. Duh, ngedél liak peninggalan, udah jelema nih pakai tuh. Mangké yaya teki rama ya mémé. Bipraya, wala suk sekali kanang ngantu rada ya sekarang. Nih, mémé saja bakiran, yang moto teh cening ngediai ke Patih Madri. Nih, beli pang, pang. Ngenah ya sayang mémé, ya cening. Iya, sayang mémé. Jelék ulian ia pianak melah, sinah ulian i panak. Sayuwakti. Yén buka kok kéné, yuda buka jani marasa sungseka wangkena mémé. To ngranang Ida sungsung. Wantian jengah melang ramaya mémé. Kaya-kaya mangkin. Yan koning lah. Kanega. Lodena kalungguhan. Ayo, terus, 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 satu. Ayo, ya. Bibi kirai puingan iki. Iya, ya. Yén mengkéné punang wicara, dadi ata umi ngecira kramaya mémé. Ini napi nika, Ratu? Ana sisya kumah utama, ana mare kanang kedeping lengis. Wénten sisya Ratu sané mautama, sané sakti, sané pada sareng Ratu, nika ring Peteng Lengis. Nata nana singsun. Ngaran sira Déwa Wirada Sungsang. Oh, masih Wirada Sungsang. Wirada Sungsang wastanipun. Mangkin sapunapi ya, Ratu? Yan mangkana, pinakaning kanti sira rama ya mémé, dipraya lumampah. Tumujug mari kanang katepeng reges ngantanan. Oh, mangkin Ratu jagi lunga mrika, ayo titiang. Wong minta kanti kawan sira nanak Wirada Sungsang. Patut nika sayuwakti nika, Ratu. Yén tan sida angawé huru-hara ikanang Kediri Diraja, tan parisuka sira rama ya mémé. Yén sing jak benyah nika jagat Kediri ya, sing demen sing lega sare kena. Yén apa bareng lumampah. Titiang ngiring. Oh, iya. Mari wonten ing pasraman ketepeng regas kucira alung. Keparayan ilmu. Maka panugrahan. Siapa wani lumiatu? Paling ke manusia, buta, pisaca, penaja, jin, setan, gamang, memeni, menegala, menegali. Déwata nawa sami, pratikah, pangeton uli kraman sira Wirata. Oh, pantes sampun marikana katepeng gregeh lapa paramian nika. Inggih, Pak. Oh, sadurung kawan sira nanak Wirata susah. Inggih, Pak. Ratu Yan Sinuhun. Nunas lugra, nunas lugra, titiang sisian Paduka Betari, pangaturaken sembah pangabakti. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, Nana, Wirata Sungsang sayang. Déwa, Déwa Wirata Sungsang sayang. Oh, pun tuan sampun asung kerta wara lurah. Wong mulih sembah temen kanang yang-yang ing sembah. Wonten ayu bagya sira krama ya mémé. Wapan sampun sida. Wara bawa rasa kawaning nama. Nyaksi sembah pangabakti di Déwa. Demen ati mémé maan kacunduk dini ajak Déwa. Dayang ketemu. Iya. Luhur Sang Maha Guru, perhatian wicaksana yuki. Wah, sama lagi ngaranku. Sira nénten uning niki sampun Ida Hyang Sinuhun, niki Ida Tabé Ratu. Luhur Tanu Lata, kéngkén ja kayu tuh maan ujan cara jani paida pangméméné Bali. Madaging Ratu. Sadek, oh, kering tanah, kayu-kayuné jadi keteleng, keteleng sama dia demen bisa mati. Ri sampun Hyang Kasidan, Paduka Hyang Maha Guru, anapak siti prapta marikanang ketepeng reges Bali. Madaging Ratu, nyingaken mangkin Ratu, mriki masasana ring wewidangan titiang ring Peketeng reges. Antian luir kasiratin tirta amerta ri tuasi. sianingan itu ulun. Dija memang ngalih liané sing kodak-kodak ni, masih kodak. Nono kuwi rada sungsang kuwi ngandika. Mangkana juga sira Ramaya Mémé. Luir kasih Radén Amerta Sanjiwani mapan sampun sida kasadu ajeng ing lawan. Mapan pirang dina kunang warsa suba. Suwé I Déwa Agung ngawi ajang-ajang ikang dira-dira. Kunang warsa sampun kunang tiban suba I Déwa ten belajar sing. Pemakela sing kacunduk. Suwé sampun ada. Mapané Déwa mayasa kirti dini di alas Ketepeng rengé. Ampura nyén mémé makelo sing taén sida tangkil kadirah. Ampura ya. Tunas ampura titiang Ratu. Duaning kabanda antuk sesanan titiang ngénter minakadi sisia-sisia duéné iriki ring Ketepeng. Kasamian sisia titiang niki ampun méweh ban titiang akéh. Swadarma titiang iriki sinampura tan polih tangkil. Bang sing ngadeg ida anaké lingsir. Pinaka panyembrahman mémé bakal iring mémé Ratu Hyang Betari yéning wantah angkat ngiring-ngiring. Durus malungguh Hyang Betari ring wisman titiang. Durus, durus, malinggih dumun Ratu. Iya, tumangkana. Pepareng juga ngandika. Inggih, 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 durus, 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 inggih, inggih. Wadian matur bapa wisman. Oh, iya, kéné dong, Ayu ati jadi rai, cingak jadi rai. Duwé sekali napi jadi rai, ayu, ayu. Iya, tuginan doang déné usus manusia pejah. Usus. Liyané usus limput, oh. Oh, usus getih. Ratu. Kawéntenan minakadi pakubon pondok titiang iriki satmaka Palungguh Betari sané nuéna. Ah, nunas sugra. Sira, tapi masalahné, niki atuh titiang sané madué atuh patah masih sareng kan dué, nah atuh kan guru titiang. Duéang sareng. Duéang sareng titiang. Pang ada panyembrahman mémé. Pas Ida Sang Maha Guru ngrauh ngedunang mémé. Hah? Wah, mémé suba waneh uling tuni. Ada réncang mémé ditu di Kranten, buin ngaba boga nyai ngénter jak nyai. Oh, réncangné. Perantenan. Lanang-lanang ditu. Oh, lanang-lanang. Kadang-kadang, ya, makanya tiang tuh. Lanang jak nyai. Tiang, lanang. Tiang kan, oyong, oyong. Nak yang, yang asli. Ijo lah, kok, ya. Tiang istri. Apa